Presidente, pagka Vice Presidente, bakit sila? Dapat pala yun, may bago kitang programa na bakit sila? Smile! May bagong silang, may bago ng buhay, bagong ganap, bagong galak. Sa bagong lipunan, nagbabago ang lahat tungo sa pagunlad. Ating ihalal, bagong lipunan. Henry M. John Napoles, Jimmy Nasalita, Mar de la Cruz, KBL sa probinsya Canalbay. Smile. God is good all the time. Kumusta lamang kita dyan? Nagbago sa Pilipinas. Patapos na lamang si Presidente Rodrigo Duterte. E di, sabagay dakol ba ng pagbabago? Ha? Ang mga bill project ni Presidente Duterte, marayon man. Kaya lang, iyan resulta kan puro utang. Yan kakayunan man. Iyan mga life, sabi nga ni, mga life project, mga lifetime project na mapakinabangan kan mga Pilipino. Ha? Na mapakinabangan mga tugang kan mga Pilipino. Yan, nagba? Kaya po, pasalamatan niya to, mga tugang ang satuya ng mga ilhidong opisyal. Nga tapos kasi ng termino sa Hunyo 30. I-welcome niya to nin bukas ang satuyang mga puso sa bagong mga opisyales na matukaw sa matudto kang Hunyo 30. Ano man ang sayang ng plano? Yun na po yan. Yan ang satuyang ibinoto. Yan mga tugang ang satuyang makakaiba. Dalawag tabi kiperang tao. Yes, okay. Alarmario, may dagdag na report. Paringal, good morning, Kamin. Good morning. Good morning. Kon gabos. Sabi bagakan kurang, kon gabos, bako sana sa sentro kan Legazpi, Haraleon. An obstruction sa tinampo. Yan ang reaksyon kaniba sa paghigpit giraray sa ngunyan kan task force kalinigan asin kaayusan na aktibo naman ang operasyon sa mga illegal parking dyan sa sentro. Ito ang sinabi ni Andy Marbella, pumayo kan task force na pigagada naman sindanin accomplishment report ang DILG ngunya na second quarter kan taon. Kaya pressured naman sinda nagibuhon, ang dapat nagibuhon lalo sa mga pasaway sa traffic, ang mga illegal parking. Kaya madlain-lain naman na reaksyon ang nasasagap ni Andy. Ang reaksyon marga ba, digdi sa mga rayong barangay na dapat isabay man sa mga rayong barangay mag-aagad naman o maghirok naman ang mga barangay officials, lalo ang mga kapitan, natabangan na si Andy, nabangan si Mayor na Haraleon, ang mga obstruction sa Tinampo. Yan, bari, ang bukaras ka informasyon, digdi sa luwas, Alarmario, DCTV. Salamat Paringal sa report. Mientras tanto, Joshua Bino, nasa linya. Ay, si Jimmy pala. Para yun, feeling ko. Si Jimmy pala doon nasa linyang sunod. Jim, good morning, Jim. Come in. Yes, salamat BBP Maray na agam sa mga barantabay. Tranquilo, salamat sa Diyos. Tranquilo sa kuyang area of responsibility ta BBP. Dahil mga kahaditan sa mga records ka na mga polis ko na niyo ang babasihan. Very good. Sa mga dagdag niya tong bareta sa follow-up, dahil man kiluho palanta BBP and rubber tube sa UAS. Kantidadong 50 milyones sa barangay Busak. Consign brand new ini, kung matatanda na binakal ka National Irrigation Administration, ali sa China.
Kasud pinagpasyaran kan di si GB News, si Kapitan Raul Sirio at the same Raul Sirio, siya at the same time an Irrigators Association President sa mga paraoma digdi sa UWAS. Oh. Pero ang pinagsisirbihan kan na rubber dam na ini iyon libon UWAS asin an libon mga may uwasuno na kabasaan. Ngunyan naglulupos ini kada 2 oras. Kay puan mong pabutogon takon dahil butog dahil mga dalagan sa mga irigasyon ang tubig. Ang problema ta magastuson sa kuryente lalo na sa niya na yun nagbabayad kan kuryente kani. Ngunyan pinag-trace ni Kapitan nasarabayan sa iyang mga pag-iriba kung natata naglulupos na dayman kiloho inipalanta BBP tururo sa tornilyo. O yan si Kapitan. Ang paros nag-aagib man sa tinornilyohan. Meaning, Sangaw talaga. paros ang tornilyo. Pag man labot, talagang may problema. Pero nagsasangaw lang duman sa tinornilyohan. Sangaw? Hindi pa raw na Kaya sangaw. naugutan maray. So pag ini major problem, kaya pa sa naugutan. Ugutan sana. Kaya kasari ni na-discover tabi ka. Bago kan pagkwa, after 2 months kan turnover, yun na ito, nagpuna ang... report dolos ni Rene sa niya. Reported na yan. Toros? Okay. Pero aram na yan kang kontraktor. Aram na. Iyo, ayam. Hindi pa pigbabalikan. Kaya pagaro available ang mga taon niya. Pero aram na nindang... Toros may talaga. nagsasangaw. Sangaw. Both sides and at the center, middle. Di tulo. Okay. So ano ni Picto ko niyan? Ganyan, every 2.5 hours, Ano ba to? nagtutugan kayangin. Lupos? Yes. Ano ni Picto kung nagalupos? Kulang ang minalaog na tubig sa mga kanal. Paglupos pala, no? Maluyan dalagang kan tubig Toros. pagkiring sa kanal. Dapat butog. Dapat butog. Kada 2 oras, mapatagas ka na ni. Mapatagas. Papatagasun mo. Malamoy naman. Tapos siyempre, nagasangaw. Oo. Napabutog na naman. Butog ka na naman. Matanglayan sa nagpapabutog. Ibaga, gusto mo yung kan, sa contractor, di may specification kang proyekto. Ayo. Dahil man loho, Di takot na tao sindakan, pati ang pakahigot, maray. dahil man pati ni mahigutan digdi basta. Ako ni high-tech. Iyon na nga niya. Manabiri ko mo sa nangki screwdriver. Dahil man pwede. Bula sa utong sa Alpurgan Junior, sa pangtubo baga, labi tubo. Yapit to buday pwede. Ay, iba man yan. Kaya yan, masakripisyon mga tagayaan, mga taga-neya dyan mo na. Ang problema, Makadaura, dahil kandalawang oras sigang pabutog. dahil nagbabalik so kontraktor, kulayo na. Sige siya na. Lupos, Butog. tagas, lupos. Dahil na. Lupos, tagasan pa ka ni. Yun na nga ni, mapatagas, mapalupos. Ipisil. Na. Kasi pag naglulupos, dahil Kaya mga, di talaga? Dahil Sabagay, pag lupos talaga, dahil makalaog sa kanal. Pero makabulos yan. No, testing mo na yan. Kaya, di talaga kapit di magpa-orientar sa mga politika, buda sa mga kwan. Di pwede sa kwan mga araw kan, harawasom ko tulos yan. Putangin. Iya baka. Talaga, kaya kan, di pwede talaga. Mag-i-rewal kami pirme. Hindi pala. Ang gobyerno gumina sa 50 milyones, trabahoon mo sigal lupos. At 50 milyones. Nanay mo na 50 milyon na yan. Tapos, trabaho mo an rubber dam, turos ang tornilyo, malikumagutan ng nigdio. Hindi na-discover na paglupos, dahil minadalagan sa kanal. Di. Naman. Ay, nako. Patapos na lamang si Presidente. Dahil magkatang katultulang iba sa tuya, digdi. Basta nagigingawaman ka mga farmers na makapagkutala na. Uni pa, na-discover ko na naman, digdi. Ang mga binhi na ali sa Department of Agriculture, pigahabuan kan mga parauma. Habuman kan mga pananam na ali sa DA.
Abangan sa na programa sa mga sunod na programa. Abangan sa taon. Dahil arabo kan bani Baga. na hali sa DA. O ano pa, paano pa kita maka 20 pesos kanikang kilo kan bagas? Alam ka lang? Arabo man itan dahil na ako niyo man mataw man sa nangyari sila ng araw kani mga variety. Abo may nangyari dahil kay mataranaw. Na. Jimmy na salita din si Jimmy News. Saka baga Junior, paano na kita kayo ni? Gini mapagunting ako na lang ng araw kang gunting mo? Bilang pagikilos protesta. Ismael, God is good, mga tugang all the time. John, may question digdi si Noel na Manalo. Or the tabi ko double check tang reload. Tagaripin mi sa lang oras ta. Garing nga ang oras sa pag-asa. Garing nga sa ang orasan mo. Garing nga ampon mo nga. Bako na. Iwan ang problema ko talaga. Actually, ang problema sa rilomid. Grabe di pa rin ang rilomid din talaga. Sa relo ko, ang oras ko talaga, alas 5. Pag-abot ko sa DCGB, ang oras, alas 5:15 na. Bako John, i-check mo John sa pag-asa. Tama na yung session ni Noel. Sabi niya, ngayon amigo, pakicheck mo kang oras. Galing nga sa lang orasan mo. Ha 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 ha. Nagulog pa. Mar de la Cruz, nasa rin niya para po sa mga headlines at mga bareta sa Lado Nacional. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Pading Mar, good morning, Kamin. Yes, good morning, Vivi. Good morning sa mga taman-tabay. Headlines ko niyan. Dagdag bawas sa produktong petrol. Epektibo na ko niyan, Aldaw. Yeah. 395 sa gasolina. Salbatana. An increase. 230 ang bawas sa diesel. Grabe na. 230. 2.30. 2.45 sa kerosene ang bawas. Mabuhay. Mabuhay ang Pilipino. Mabuhay. Mabuhay ang Pilipino. Pagkarga nata, dahil pala sa pero kapamanggi, nag-ikot ako, may mga gasolinahan na dahil ng gasolina. No, boss? Naubos bigla. No, boss? Naubos. Grabe, man. No gasoline available. No. Sold out. Okay, version kan Senado sa propestong permanent validity kan birth, marriage, and death certificates pig-adapt kang Kamara de Representantes. Ay, very good, man. Gustong sabihin kayo ni, dahil ni maagi sa bicameral conference, tuloy-tuloy na diretso na nang isusumitir sa lamesa kang presidente for signature. Yes, oho. Okay, monkeypox virus, posibleng maging pandemic, sabi ni Dr. Ed Herbosa. Pagsarado kang border ka nasyon sa tao kang patakot kang monkeypox virus, dahil pakaipuan sigun kay Secretary Duque. Posibleng pagsikad kang kaso ng COVID-19, piglalauman ko niya na si Mana. Mantang Department of Health, ipinahayag ang pinaka-epektibong paagi para maiwasan ang COVID-19. Mask, distansya, bakuna. Yes. Second booster shot kontra COVID-19 para sa mga obrero, ipipubusol ng sarong eksperto. Imbis ngayang magkaralapa kasi mag-expire sa mga sarayan, itaon na yan sa mga obrero. 60 na tauang kang PNP, ma-serve bilang electoral board members kan special elections sa Lanao del Sur, ngunyan aldaw sabi kang COMELEC. Mantang vaccination program kang gobyerno, dakula na itabang sa pagbangong giraray kan ekonomiya kan Pilipinas. Pagpatob ng border restriction at yung pagitaas ng level sa nasyon at ang pangmarahay sigun sa mga eksperto. Boying Rimulya, inako na ang tangro na maging DOJ chief sa administrasyong Marcos. Rimulya, bako ka din congressman din Ang congressman ni BP na re-elect. Nare-elect siya? Roger, na-re-elect ini. So, posibleng ang duwang bagay ang pwedeng ibuhon, mag-appoint ang Congress ng caretaker o kaya magpaagi ng special election. Yes, Okay, mientras tanto, sa ibang barata, Senate Concurrent Resolution number 18, inaprobara na para sa pagbilang kan boto kang presidente at vice-presidente. Dating ni the Chief Arsenio Balisacan,
napili ni Presumptive President Bongbong Marcos Jr. na sa giraray maging pumayo ka na sabing ahensya. Ayun, oho. Yan, dati ning NEDA Chief, Iyo. kahit ito ni Pinoy. Pinoy, correct. Oh. Roger. Okay, BP, ang mga headlines ko niya ng pagkaaga. Hmm. So mga mabirisiklita palan mo niya digdi sa Santo Domingo para Ayan. sa karong Bangi Festival fun Yes. bike man sa na ini Yes. so mang karera fun bike sana padaplog magiri nga tabi. Mhm. Okay, from Santo Domingo Broadcasting Center sa pangarap mo kang PYS Enterprises sa napunto ng Mr. Mrs. Romero Sacalio diyan sa nang kindahan sa Oros at Legazpi City basta radyo PYS nyo yan 24/7 konektado ka mo. Mardila dahing iba, good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat, Jimmy. Padingmar sa headlines kan mga bareta. Ini si 2614. Kung ano ang pagitext ka tungkol dyan sa rubber tube na yan na latoson ka dyan na tama ba talaga si Jimmy Boy? Paglupot, dahil mo mapabulos. Jay, para libong ka naman dyan payo kung yan na agad Jay. Greetings po, May 24, birthday celebrators Marilo Aringo ng San Roque, Legazpi, Sanchay and Cheryl Asilo ng Zonto, Bitano, Legazpi City, from Manay Merly Caceres. Yan. Good morning po. Pwede po maki-follow up sa Water District. Wala tubig sa Ibalong Village tayo sa Legazpi. Sige po Ako na po ang bahala kayo ni na problema dyan sa tubig. Follow up tatabi niyo po. Okay, good morning. Happy birthday po kay Happy birthday kay Bumboy Bendian Villania kang Villahermosa Rapo-Rapo Albay. Hali po kay best friend Raul Bendian. Good morning Dr. Raul. Happy birthday kay Bumboy Bendian Villania. Bumboy Bendian Villania kang Rapo-Rapo. Happy birthday. Sabi ni Padeng Ray Romero, kaya sinasabihan ko kamo, dahil kamo maghadit, dapit sa pagbuhay nindo. Kung ano ang kakaunon mo, o iinumon, o kung ano ang gigubingon, bako mas mahalaga ang buhay kisa kakanon. Anhawak ki sa gubing. Amen. Hali sa Mateo 6:24. Umawon ang Diyos sa good paman. Happy Tuesday to all. God bless us. Padeng Ray, tabasaon ko sa rawit-dawit mo. Pag inabot kita ki oras ngunyan pong aga. Hindi po sa tuya na programa. Okay? O sandali tang. Di magagigit po ng pag-asa nga po ng tayo na wala man ki marawat ang panahon na di. Alam na di? Malaman? So, mas pa rin ang mapudang tamang gyari. Tagari makaugmahon, madangog ko naman lamang si Janice na Rosero. Aday, lang hata. Istambay mo na, Joshua. Gari maray man na mapudang taman lamang si Janice na Rosero ngunya na agata. Sana si Janice and Duty. Ay, sus ko. Busy. May nag-arog na ibang radyo. Si Henry nga nag-abot nga 5:30 competition nun tangaya. Competition tangaya. Ngani nga lumibong ampayo naman nga nag-abot nga yan si Henry 5:30. Aberdo 5:30 man niya kita. Ayo talaga o John. Dahil man nagbibisi ni. Giri naman may nakaisip naman na pakonsulo ang tangaya si Henry M. Kape. May plus ba ang buhay mo? Dapat kape nyo, dapat pati kape nyo, may plus din. Yan tulad ng Jim's Coffee Mix, may plus ingredients na may kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape rin lang kayo, dito na tayo sa kaping may kakaibang sangkap na mainam sa ating kalusugan. Tagalogin natin
James 5-in-1 Coffee Mix. Ang James 5-in-1 Coffee Mix ay sinangkapan ng Korean ginseng na nakatulong sa ating katawan maging masigla at mapagpatalas ng memorya. Meron din itong agaricus mushroom na mabisang antioxidant na mayaman sa retinol fiber, vitamins, minerals, beta-glucans at para labanan ang mga cancer cells sa katawan at para tulong lumakas ang immune system. Dapat sabayan ang pag-inom ng proper diet at para tuluyang lumakas ang immune system, dapat sabayan ng proper diet, ang healthy lifestyle at sabayan ang pag-inom ng James 5-in-1 Coffee Mix. May plus ka na sa life. Mabibili ang James 5-in-1 Coffee Mix at 21 grams sa mga leading grocery, supermarkets and drugstores sa inyong lugar. James 7-in-1 Coffee Mix, James 3+1 with ginseng, James 5-in-1 no sugar added, as in James 5-in-1 sugar free. Kung magkakape kayo, dapat po ang kape nyo ay James Coffee. James Coffee po, available na yan sa mga tindahan sa ating kapaligiran. Kung kaping-kape ka na, dapat po talaga James Coffee. Kung walang James Coffee, dapat maghanap lang kayo ng James Coffee. Oy, pako sa kara, masirabot ang James Coffee talaga. Nag-inom nga na ako niya na pagkagaga din sarong kape. Marayo na ang sarong sasi. Last na galing sa sasi kung ngunyan yun. Last na. Last na. Madyan ako sa LCC Tonton. Tego dyan ki James Coffee sa Uyan baga sa kuan sa Ayala Mall sa LCC. Tego dyan ki James Coffee. Dubayan ka mo. Dyan sa kuan sa grocery. Yan patan mga maray na mask na nailing ko sa kuan sa LCC. Mga marayon sa mga pangrimatin na yan. Ay, kaya katabi Jay Manalo, mag James Coffee ka. Jay Manalo, Noel Manalo. Boda si Jay Acuña. Pagkasaligan, good morning po. Kasing ganda mo talagang umaga, Miss Janice. Thank you, sir. Good morning po. Marang magandang umaga. Sige nga, hingi po kami ng forecast para sa araw na ito. Go ahead. Yes po. Ang Southwest Monsoon, magandang umaga po para po sa kalagayan at pagtaya po ng ating panahon ngayong araw, May 24, 2022. Ang Southwest Monsoon or habagat po ay nakaka-apekto pa rin po yan sa may kalurang bahagi po ng Luzon. At dito nga po sa atin sa Bicol, mari naman po nating asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan o pagkidlat pagkulog na dulot po yan ng mga localized thunderstorms. Mahina hanggang sa katamtaman ng ating hangin na manggagaling po yan mula sa may timog silangan hanggang timog ang iiral na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alo ng ating karagatan. At sa ngayon po, wala naman po tayo nakataas na gale warning saan man pong bahagi ng ating bansa at ang ating naasahang agwat ng temperatura sa maghapon nasa 24 hanggang 33 degrees Celsius at ang ating araw po ay sumikat kanina 5:18 ng umaga at ito'y muling lulubog sa ganap na 6:06 ng gabi. Mula po dito sa Pag-asa DOST, sa Nistrosero po, nagpuulat. Salamat, Miss Janice, sa report mula po dyan sa Pag-asa sa kalagayan ng panahon. Si Miss Janice, gusto ko lang siyang aputon kung daraga siya. Asupag ko na kung mag-apot yun. Ano saling mo dyan? Ano ba kaya mag-apot na mahagad ka forecast? Alamin natin sa oras na ito kung si Miss Janice ay dalaga pa. Ganun mo raw man na, Miss Janice, pwede mo malaman ang forecast sa buhay mo. Bakit? Bakit po? Pwede bang malaman kung dalaga ka pa? Ay, dalaga pa po. Pwede bang malaman ang forecast mo kung kailan ka mag-aasawa? Ito ba, kadagitan kita ka na. Magkarisipan mo naman ngayon na agad na naman na. Joshua Bino, may report. Kabin Joshua, good morning. Yes, good morning VP, good morning sa mga paraantabay para sa dagdag pang impormasyon. Dahilan sa illegal na pagbubulang, tarong mandamiento de arresto ang ibinaba ni Dalaga Municipal Trial Court Acting Presiding Judge Honorable Ruben Mission V kan nakaaging Abril 6, 2022 kontra sa suspect na si Perfecto Millena Jr., 39 anyos, single daing trabaho, residente kan Puro 4 Anislag Daraga Albay. Susug sa mandamiento de arresto, ang korte igwaman ng pinagrekomendar na piyansang may kantidad 6,000 pesos.
Alagad gibi ang ikinamanan kaini kasuod Mayo 23 bandang mag-aalas 10 ang pagkaaga ang naunang bitan na niya tong suspect personal nang nagpasirin sa Daraga Municipal Police Station asin voluntaryo ining nagsurrender. Dara kini tabisa kan mandam dito di aresto ipinasiraro man ginaray sa kustodiya kan Daraga PNP. Mientras tanto VP makalihis ang nagkapirang oras sa laog kan karsel tulos man ining inuluwas sa paagi nin sarong release order permado kanaon ang bito niya tong hukom matapos na ang suspect makapagtao kanaon ang bito niyang kantidad di yan VP ang mga dagdag na impormasyon nalit sa Daraga Municipal Police Station. Joshua Bino, DCG. Nakasurat yan. Nakasurat. Joshua. Malay Municipal itong... Police Station. Nakasurat, VP. Nakasurat Bino, DCG. yan. Malay itong extra mong ito na iyan ang mga bareta nakasurat. Okay, sige. Thank you. Yeah, okay. May nag-text digdi, sabi kan texter ta, sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Sa morning hirit na programa, si Henry M. Daipa. Marayman ang tirada mo. Salamaton. 15 bago mag-alas 6, Ans Galero na sa linya. Good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya tong bareta, arestado ang sarong lalaki sa Virac, Catanduanes. Dahil sa pagbalgar kay sa implementasyon kan election gun ban asin man nakuwaan pa inin illegal na droga. Susog sa report kan Campo General Siminola, namidbidan ang suspetsado bilang si Jose Benhur Tabliso de la Cruz, aka o kaya alias Elay, 32 anyos, warang trabaho asin residente kan Paldab del Sul, Virac, Catanduanes. Si Tabliso na dinampot kan ng otoridad matapos na magpabakan ini ni kalibre 38 revolver na kargado nin duwang bala sa sarong poster buyer kan PNP. Apera kaya nakuwaan pa ini nin adom na pedaso nin silyadong pakete nin plastic na may laog nin pigtutubod ang sabuo matapos na ikondusir ang body search. Si ana suspetsado maahampang sa kasong pagbalgar sa COMELEC gun ban asin man sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ana PNP Bicol padagos ngunyan na nagpapagiramdom na dai tamili na tapos ng eleksyon tapos naman ang gun ban kundi padagos ang implementasyon ng kanisag code sa Hunyo 8, 2022. Ito BPP yan, mga informasyon haliman sa PNP Bicol, Ans Galero, PCC. Salamat, Ans. I-text na po mga tugang at mga birthday greetings na iba pa. Tapasadahan tayan. Mga tugang makalipas lang kaining time check 5:47 na. An oras hatod sa Indokal. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI, course
courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Kakapost lang ni Doc Green Official. Alam mo, space ba na green face mask is better than blue? Question mark, exclamation. Green equals sign dahon. Dahon equals sign kalikasan. Therefore, mask plus sign green equals sign nature protected, letter U. Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Blue plus sign, yellow divided sign by rainbow equals sign. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Nasa linya po si Jomar Bien. 12 ay 7 na lang bago mag-alas 6 naga. Kamin Jomar, good morning. Pasok. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga plantabay sa Rong Balo. Na babae digdi sa tiwi ang arestado dahilan sa pagpalakop ning pakaraot kontra sa iyang kabarangay. Yan. Ang suspect sarong 58 years old na balo daing trabaho residente kan barangay Belen Tiwi Albay. Kaso siya ay narestar kan Tiwi Police dahilan sa kasong Islander. O ang Islander, so sige ang pakalat kikis may snautik. Ang kaso kan Mayo kan taon 2016 pa ni BBP Henry, pero matapos na siya makasuhan dahil siya nagbutwa man lamang sa korte kung kaya ang bali aresto sa iyang ginibo kasudma itong so failure to appear in court o dahil pagbutwa sa korte dahilan sa kasong Islander. Sa ngunyan, sa kustudiya na kan Tiwi Police ang 58 years old na balo na mahilig magpakalat kautikan asin panraraot sa kapwa. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Thank you. Jomar, sa report, hali po dyan sa luwas. Happy birthday, happy birthday, happy. Oy, belated happy birthday po kay Maday Silmang Bahoy. Yan po sa Barangay Victory Village 27. Happy
birthday. Manay Silma. Belated happy birthday tabi isa sa imo ha. For you, Matindan sa imong swimming palan. we got a gift for Manay Silmang Bahoy. Sige. Aha, sa mga birthday celebrants natin dyan. happy, happy. Good morning. Happy birthday po. Ito, may mga text kita. Ay, Ate Nits Manzanillo. Ano yung text ni Ate Nits? Good morning. Pakuha mo na ngaya so at Sara mo. Wag mo na ngayang i-ere tabi sa DCGB. Iyo po, Ate Nits. Ha? Dito na ipag-ere. Tumakon baga. Masupog baga na nagtao ka sa kong at Sara. Many more days like this. Pero masira mo na, Junior. Ang at Sara baga sa adobo. Nabiso katam nag-aagaw sa na ang sumbuda sa hamis. Salbatan ng siram. Kaya thank you tabi Ate Nits. Di mo na ngayon ipag-ire an sa kuyang at Sara. Iyo po Ate Nits. No worries. Iyo po. Okay. Happy birthday kay Happy birthday. ay na nga nito oh. Happy birthday kay Bumboy Bendian Villania kang Villa Hermosa Rapo-Rapo Albay. Sabi po ni Dr. Raul Bendian. Okay, o dito tayo sa kabila. Good morning Henry Maceda. Jim's Coffee na po. Ako man sa Jim's ko, baka po pwede sir, ibakal mo man ako sa Ayala o kaya sa Pacific Mall na sana. Madalion sana sa Biyernes, first death anniversary ni Luluboy. Ay, pangyari, ade. 1 year na pala si Luluboy na nagpaaram sa Kinaban. Ade. Sige po, Ate Kayen. Good morning, Ate Kayen. Happy listening po sa mga taga... nag-apon pa lang si Ate Kayen kasubago mananggado. May missed call pa lang. Nagluwas kaya ako Ate Kayen. May nagatugipan ni sa ligdig sa DCGB. Happy listening sa mga taga-Bugtong, lalo na po kay Badet ng Riverside 404. Good morning, Henry. Nata daing tubig sa ibalong makaskason umaksyon pag... may piga-arkila ka dyan, ka-umaksyon, pag may, nata day tubig sa ibalong, makaskason ka-umaksyon, may pig-aarkila ka dyan. Alam ko na.
No, sa kabaga. Chill lang kita. Paano kayo ni Junior? May schedule ko niya na brownout? Wala? Hello? Hello, Kuya Hen. Morning. Ay, napundo tabi, Kuya, so programa mo. Ay, nag-burnout po baga? Kuya, paano lang po ako suggest ni, baga, so pasahirong daraga, patagas baga po. Opo. Kapong kaya. Tapos po, trabaho baga dyan sa mga pasin sa tagas. Tapos, nag-estela siya. Dyan daw sa may partikang buunot. Kaya pinabaraba sinda magbabalyo sa Opo. bangki. Ganyan. Pinagabaraba pa nga da po sinda. Nagpapaandar na, nagdaramdaan sa ibang pasero. Nagbabaraba pa ang pasahero mo. Oo. Ngayon, nagapa ka na. Nagapa-abanti na. Opo. Kahit pa da ang matumba sa agi, Kuya. Bata nalula nga ni da. Kairak mala. Ano naman? Nadakit sa agi ko. Nag-text ako, Kuya, kasi bangki. Sabi ko, nakuha mo ang plate number. Pinicturean ko ta. Pinicturean niya ko ta sa plate number o kung natuom niya lamang sa plate number. Nakuha niya, tabi, Kuya. Araw kayo ni. Anong ruta kan jeep? Gari, pasinggan po sa Patagas po. Gari, lupwan ata yan o lupto ang tiga-aram. Ay, sa tagas nangyari. Dahil pa po, digdi po dahil sa buunot. Sa buunot? Oo. Dapat pala i-text mo daw sa so numero. Tayo pabantayan ko sa PSO. Opo. Bako. Natapig paparabasin na. Dapat nag-iikot yan. Nagpa po ki ibang jeep. Tigtawan da. Naglipat ki. Pero sa mamasahin ninda. Sa mamasahin, inuli senda. Iyo po da. Sa ibang jeep. Grabe mo, nata daw yan. Nata data. Ano dang rason kung pinababa sila tapos pinalipat? Yung po, dahil ko sana po naapot sa akin. Basta, lang, diyan sa may bunot da, baga po. Iyo. Sa masunod po, kumpleto bang istorya mo, ha? Po? Po, text niya sa Kuya. I-text mo tabi man sa Kuya. So, plate number. Tayo forward ko sa PSO para mabantayan, ha? Iyo po, Ipasitata. Ipasitata. Buda sa police Legazpi. Opo. Iyo po. Iyo po. Taga-saan ka po? Hindi po kami sa San Francisco. San Francisco. Ano yun? California? Opo. Okay. Salamat. Kaya ko napundo sa programa ni Kuya. Iyo nga, nag-brown out. Salamatan po, ha? Sige po, Kuya. Okay, bye-bye. Nakikig siya kan. Sumasunod nga, i-completeon mo ang report mo, ha? Ano nga? Okay, sige ta. Kamo man doon ng mga driver mga auto. Dito ka mo magaparagiribok na mga di pa nga nagkakapababaan mga tao. Ay, sus ko. Bakit nga nawala kayo? Ay, bumalik na po, Ate Nets. Bumalik na po. Nag-burn out? Araw gani. Ang DCGB, pag nawara sa ere, ang dapat tandaan nindo perme, ay siguro nga, burn out na naman. Ngunyan naman sa nanitel, tapos ng eleksyon. Bata, apik na nagibong isyo kang eleksyon. Ngunyan lugod, tamili tapos ng eleksyon, sige na, papalsok ta. Ano ba yan? Ang pagpalsok nga ni, alas 9. Anong oras yun ang suggestion mo, John? Anong oras suggestion mo? Di ba para palasok sa programa ko? Mga sarawayon ka muna. Gitol-tol kita magprograma di kita. Tapos may bilang pang kuryente. Ano yung schedule ni John? Ano yung naka-schedule ni? Pagtapos na. So, 7 o'clock na lugod, 7 to 7:30 lang. Tapos, 7:30, balik naman ang kuryente. Happy birthday po kay Marie Chris Fulo ng Santo Cristo de Ragalbay from Miletro Brigado. Happy birthday. Advance happy fiesta po sa gabos ng mga tagalidong Santo Domingo Albay sa May 26-27 from Guardians Backup Force International Chapter. Mabuhay po RMJ Corinthians. Okay, sige po. Henry no arin man daw ni Mayura ipapababa ang pamasahe may digdi sa ginubatan.
Balik na baga sa 5-5 ang pasahero tapos pamasay 50 man giraray. Kung tricycle po, sa LGU talaga yan. Pero kung jeep, sa LTFRB yan. Kung 5-5 sabi mo, tricycle gid din ang pigmimin mo. Ading, tricycle. Siguro nga na ipinmil butog na daay maglupos pag ni mana sarawayon man ini man na text man ini man na Hello po Henry, papot man po sa munisipyo Candaraga for April. Ano ining for April? Ano yung for April? Ano ining? Ayun, so inot ng text niya palan. Kasapon may text niya kasapon palan. Papot po sa munisipyo Candaraga kung no rin masuldo sa Dicomsi. For the month of April. O, sige po ha. Tayo pahaputa po ha. Okay. Anong tol-tol ang programa mo? Pabo-abo baga BP. Pabo-abo baga nga niya. Awon na sa plate number o. Sige po ha. So, salamaton tabi ipabantayan tayo ni sa PSO sa plate number kan jeep na sa mga pasero magkakahurulog. Happy May 24 birthday celebrators Marilo Aringo ng San Roque, Legazpi City, Chanchay and Cheryl Asilo ng Zone Tubitano, Legazpi City from MMC Manay Merli Marila Agatabi. Okay, ito na. Mabareta na kita alas 6 na. Busog talang na sa mga text nindo. Iyo baga po ang gusto ano ito. So dati habo nindo kipagbabago. Yan. Okay. Hindi pa nakamubon ini. Hindi pa nakamubon. Ara mo po ang jeeps na diit ang pasahero na pasiring dyan sa tagas. Pipa barabaan mga pasahero pero sala yan. Iyo totoo yan mamyet. Tang franchise ninda dapat nag-iikot sinda yun, di ba? Loop service yan eh. Pag kulang ang pasahero, pipababa sa pasahero, pipalipat sa jeep o sa ibang jeep na may nadakul na. Bako po tama yan na practice nindong yan, sa totoo lang. Bako tama ang practice nindo, tabi, sa totoo lang. Dapat taka mo, tinamanan diyang ki-franchise na sa loop, nag-iikot ka mo, di ka mo magpababa at sin magpa-transfer din pasahero. Mga style nindo naman na pigapadagit na naman nindo kung yan naaga na. Hello? Hello, kuya. Morning! Morning po, kuya. Ikaw rin, ay man nagkakarulo ko. Di, pagbaba, pag nagbabaraba pa ang mga pasahero, nagka-under na sila. Iyo, dapat, habang dahil pa nakababa, steady ang jeep. Opo, dahil dapat nag-airo. No, ito pinahiro kan driver. Yung ano po, ito so, aki ko, na nagbababa pa. Jesus ko. Katong padaan siya, abata naluluadaan siya. Iyo na nga niya. Basta na po ta, ipuwag ko rin sa mga police, wala sa police, pabantayan tayo ng jeep na inaitabi. Iyo po. Iyo po. Salamat po, kuya. Opo, welcome. Okay. Welcome. Pag-araw ka ng fight yun, ito yung baga nagbababa ka, biglang dumalagan, pwede kang maulog. Diba? Pwede kang maulog tabi. Ay, sus ko man na. Baka na pa-slide kukuhan sa biti. Dapat naka-neutral lang auto. Hello? Hello, good morning po. Morning, ma'am. Ay, hello. May comment lang po. Naman po, ito pong style kayo ito kang driver gumaga dyan sa loob. Oh. Talagang, salamat po ito na nagpapaandar na siya, nagbabaraba. Pero po, ang ano po ninda dyan, ang rules ninda dyan, halimbawa po, maikot ng bagasinda. Pagabot po dyan sa mga terminal ninda, maski man sa tagas na terminal, dyan man sa bungat na terminal. Kapag ang pasahero po ninda below 6, pagka-transfer po talaga ninda yan, duman siya nakataya ng maano. Natadayan daw. Araw po kaya ang ano dyan, ang style dyan niya. Ang problema po, tapos minsan, so nakaparking duman na na nakataya, minsan, dahil pang laog, imbaliw ka ninda, o di mahalat ka. Mahalat na naman, adi. Iyo man ang God. Araw po kayo ng style ninda, kapag nag-anom pataas, nagdidiretso sinda, pero po kapag mga 5, Pipa baba, transfer. Pero po sa pamasahe, bibalik man Pagbabalik po ninda, minsan po, igigaw-gaw na ninda sa driver, minsan bibalik sa tao. Iyo, sarawan. Ang hassle lang dyan po, kung nagmamanis ka, tapos pang laog siya nakataya, yun lang. Iyan sana, iyo baga. Abala sa pasahero? Iyo po, sir. Iyo po talaga. Iyo po. Okay po, sige po, Salamat, ma'am. Salamaton po, di ba? Abala sa pasahero. Trip cutting yan, violation ng ganyan, iyo nga ni. Tepat, ikwanta sa mga kwanta daw, sa mga otoridad, pabantayan ta.
An malabog nga ni, pasundo na lang, busay, kaya nahirapan man kami. Nailing muna yan. Bata dyan sa LTFRB, LTO, di kita kinagawa ang makakaulong ki basta-basta. Ha? Tadi pong mga isyong ini actually po sa LTFRB ini, kasi na may hawak ang franchise po sa LTO. So mga sa police, enforcement na lang, pag-abot-tabi sa mga traffic violations. Ang mga preno nga ng jeep, dahil nagka-brake pad, kaya tarandulan ang pasahero. Pag preno, saro pa ini. Good morning, Henry. Speaking of mga driver, diyan sa rutang Haling Daraga, Pasiring sa Alcala o Kilikao, may pagkabastos ang ibang driver, gari bagaso sa endaan tinampo, ay susko. Nata, kansarong banggi, may eksperyensya ako. Aram ko na sala ako, taday ko na ilingso sa ibong, tamay barandilya na, may naka bugtak sa tinampo, naday na ako makakatoo. Nagaributong ito, may nagpatindog kibutong, iyan na approach kantulay sa Kilikaw na bakal. Di, sala mananggad ako, digdi ako sa right lane, nakatumbok sa auto ko, pero mahiwason sa right lane. Pagluwas kan tricycle na hali duman, solo siya, hali duman sa steel bridge. Ay, hala ko na may lagnood na. Pagluwas kan tricycle, hali duman sa steel bridge, solo siya. Imbis baga na tumuo, tamahiwason sa tuo ko, aw ano kaan puminundo sa ampangan kan auto ko nanggad, ta gusto niya, umagi siya, digdi sa napupunduhan ko. Ta naisip na gayod na dapat sa wala siya maagi, niya maiwason sa tuo. Day nanggad siya, puminundo talaga sa ampangan kan auto ko, ta gusto niya ako paatrason. Nailing muna yan. Ata, tricycle daan dyan sa kuhan, iba man issue kay ni ugaring na texter ta. Hello? Hello, good morning po, sir. Morning, ma'am. Apo. Nadangog ko po kaya sa tungkol po sa jeep. Kaya po itong pigtatararam kang mga nag-upload sa imo. Opo. Igwa man po mani akong experience. Hali po sa Daraga. Ang biyahe po kanang jeep po langgi. So, habo po sila magpasakay. Oo. Dati po baga, ang Papulangi, duman po nag-aagi sa may Maruroy. Ngayon po, nag-aagi na naman po sa Daraga. Oo. Siyempre po, sa pasahero, tamaagi man sana po sa Malabog, masakay na po. Iyo. Ay habo po magpasakay. Sabi ko, maagi na siya sa Kilikaw. Ang sabi ko, maagi ka doon sa Kilikaw, sayin ka mabulsat, bako sa busay manggiraray sa Duterte Road po. Alam mo magpasakay na, tapo taro kayan ang ano kang mga ibang driver. Iyo, ano? Maagi man ay po na maagi sa Malabog. Tapos malusot siya duman sa busay. Sa busay. Maagi sa Malabog. Iyo. Ando daw ka, madam. Habo ka talaga pasakayon. Ay mo, sa kadakol po ang pasahero. Dakulon. Tukawan. Habo po pasakayon sa mga taga Malabog. Iyo man. Mapagalon man ng mga. Natalaw yan. Dito masabot na kung na anong rason. Adi? Yung po nga, nilata po kaya. Sabi, akala ko po, naghahanap buhay sinda. Bakit po ganyan? Iyo nga. Iyon nga. Igwa po na driver, dahil pa po nakakababa sa pasahero, nag-aandar na po ang... Iyo. So, ito sa reklamo kay itong sarong babae na taga San Francisco. O, iyo po, ano po kayo to? Di pa nagkababa, nag-abanti na. Hindi ko lang po nakuha sa plate number. Malinganit po, ako yaon duman sa may pinto ang kang jeep. Nakaputan ko po ito. Senior citizen na po pati. No. Kay Rakman. May tanda hulog. Po ito duman, o paano na, dudulagan sa nakang jeep. Iyo baga. Pag nakadiskido, makikimahirak. Baka pwedeng mapangapudan mo ang ibang mga driver, bako kapugabos na. Iyo po. Dahil sinapagdiribo ng araw ka yan. Okay. Naghahanap mo kayo man po baga ang Iyo sinda. baga. O kahirap Iyo man po baga. ang madidigas na ninda. Correct. Opo. Salamat po sa pagkapod. Salamat po. Thank you very much. and Welcome. Good morning. Okay, good morning. Di ba? Isus ko. Dakulo pa reklamo sa tricycle adi sa jeep. Oo ni man na tricycle na ini napigreklamo diyan sa rutang indakon. Deta aram kung tagbaka kung ano ni private o for hire ini.
So naghali da ang kilikaw, haling alkalde raga albay, nabastusan da siya kanugali. Although sala ngaya sulain ko, taduman ngaya talaga ako nakaparada sa wala, sabi kan texter ta. Aw naka-standby sa wala para maghalat sa iya na makaagi sa Steel Bridge, tadepidan sa batan sa Steel Bridge. Pagbalyo ng gada junior, duman ang gad puminuno, sampangan kan auto niya ta. Ang isip ko kan tricycle driver, linya na ito, niya sa tuo, may wasununon. Sa tuong parte, pwede siya duman umagi. Although sabi niya, sala nga so stop ko, nalanganin da siya, tamay, nasa tahaw na gari traffic barrier. Dahil man da kibang auto, dahil man kibang nakasunod sa iya, tinuyo niya, napumundo ng gad, duman sa ampangan niya, taguso siyang patrason, hanggang da yun sa day siya uminatras, dahil nang sa tricycle uminali sa ampangan niya, pag-atras niya, may napanti na. Na-imagine mo ang sitwasyon dyan, na-imagine mo. Nasa wala na, di ba, two lanes bagaan sa luwas, sa after kang Steel Bridge. Oh, na-imagine ko ang sitwasyon kay ning texter ta. Although ngayon, sala ngayon talaga sa pasok ko. Pero ngayon, dit na konsiderasyon na may wasununon, paglawas mo sa Steel Bridge, sali kang kilikaw, pwede kang pwede kang magwala, sa right side man kang auto niya. Tamay wason, tanay man kasi nakasunod, tabanggi na daa. Garimaas, kaya man kaya sige, nabastusan da siya kan tricycle driver dyan. Kaya ko aram kung private o ano ito, na nakakalalaki so tricycle daa, sabi kan texter. Okay na? O bueno. Anong ibunta dyan? Oras sa Pilipinas, 6:15 na. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCJB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos, GB News Express, mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express, mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw ni Martes, 24 kan Mayo. Aumento sa sweldo inaprobara na kan Bicol Regional Wages and Productivity Board. Daily wage, mga tugang kan mga trabahador sa Bicol Region, nagdagdag naman. Persons with disability tinawanin wheelchair kan 2D as in Pitmaster Foundation. Oil price hike, efektibo ngunya na aga. Canvassing sa mga boto para presidente as in vice-presidente, pupo na kang kongreso. Koleksyon kan BIR, kinapos. Enot mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Mga parauma sa uwas sa Sinlibon Albay, habo nang magtaranom kan mga variety o similya hali sa Department of Agriculture dahilan sa pig-atake ininin Tongro. Jimmy nasalita sa detalye. Dapat maghanap nin ibang variety nin banhi o similya nin paroy ang Department of Agriculture na ipapanao sa mga parauma sa pagsabing sa mga ipinanaong pananam kan mga taga-DA sa mga parauma kan inot, siring kan 216 asin RC10 dahil man napakinabangan kan mga parauma dahilan sa paborablean mga ini sa Tongro lugi sa pagala sin gastosan mga parauma susug kay Kapitan Raul Sirio, Presidente kan Irrigators Association, digdi sa Banuan kanuwa sa Sinlibon area. Kung matao ni nabanhian DA, an tested kan mga paraumang klase nin pananom, iyo an 222 resistant ini sa Tongro kung kaya anapilo kan mga parauma, digdi sa uwas Sinlibon, dahil na sa sinda pagtawanan ni ibang variety
ni na pananaom kundi ining triple 2 na sana sa pagsabing masasayang sa indang kapagalan na singastos kung aatakihon man sana ni na pisting tongro oya ang tingog ni Kapitan Raul Sirio kan Barangay Busak Uwas Albay. Ini ang importante ini ha. So sa wala na mga pini gani. Ang damay mga pini pero tinungro na. Dahil naman pwedeng ikarat dilaray. Ito to may tungro so. May tungro siya ba? Pero ang baray hindi tinungro ang triple 2. Triple 2 tinungro. Mga 216 RC10 so alias sa DA. Alisihan sa DA. Pero sa triple 2 talagang ano mo yan? May mga nakatanong dyan ngayon? Yan, clearing. Si Kapitan Raul Sirio, Presidente kan Irrigators Association, digdi sa Banoan kan Uwas. Jimmy Nasalita, DCGB News. Ipinaliwas na mga tugang kang Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang wage order number RVV 20 na minataunin 55 pesos no aumento sa sweldo para sa duwang pago 35 pesos ang dugang kung ang wage order maging efektibo mantang ang dugang pang 20 pesos ipapasunod sa Disyembre 1, 2022 na nagdara sa bagong minimum wage rate sa Kabikolan sa kantidad na 365 pesos sa gabos na sektor. Ang ultimong wage order sa Kabikolan nagkaigwan in efekto kan Septyembre 2018. Ang wage order nagpaluwas ng wage o pinaluwas matapos sa mga pagtiripon base man sa RBV-2 na minataunin bulanan na aumento sa 1,000 pesos sa mga chartered cities as in first class municipalities 1,500 pesos man sa iba pang munisipyo na madala sa monthly wage rate sa domestic workers sa riyon sa kantidad na 4,000 pesos ang kada saro. Sa kamautan na matabangan ang mga persons with disability sa barangay ipagpapadagos man giraray kan opisina ni Albay 2nd District Representative Joey Salte Sarceda ang distribution in wheelchair lalo na sa mga senior citizens na sangunyan dai nakakahero nin marahay o nakakaralakaw dahil sa kabyadian sa lawas. Ang siring na bagay nangyari sa tabang kan Pitmaster Foundation na iyon nagdonar nin mga wheelchairs. Sa ibong nalado, padagos ngunyan ang payout sa mga beneficiaryos kan mga programa kan gobyerno. Ini magpapadagos pa sa ibang barangay sa Segundo Distrito kan Albay. 19 anyos na suspitsado, arestado kan mga otoridad sa ikinasan na buy-bust operation sa Daraga Albay. Joshua Bino sa report. Dahilan sa pagpapabakal ng illegal na droga, takdag sa kamot kan mga otoridad ang sarong suspect sa ikinasar na buy-bust operation kan Daraga PNP in koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Office 5 katawagan RMSB 5 as in RIUPIC 5 Albay. Ang suspect binistong si Jemboy Garcia alias Boy Otigbas, 19 anyos, sarong janitor, residente kan Victory Village, Barangay 28, Legazpi City. Susog sa record sa Daraga PNP, bandang 1:30 ang hapon kasudma, ikinasar ang buy-bust operation sa Purok 1 Kimantong Daraga Albay na nagresulta sa pagkakakumpiskar kan maabot sa tulong sa siya ng pinagtutubudang shabu, sarong unit ng cellphone, sarong improvised toter may laog na pinagtutubudang dahon ng marijuana, sarong 500 pesos asin saro pang 1,000 pesos na iyong ginamit na budol money. Tangunyan, ang suspect na sirarom na kan kustodiya kan Daraga PNP para sa magkakanigo pang disposisyon asin ini maghampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yan ang dagdag na bareta. Joshua Bino, DCG. Iba pa niya to ng mga bareta ngunyan na pag-aaga, mga kapadean, nagpreparar naman sa ngunyan sa sendang bagong assignment sa maabot na Hulyo al armaryo sa detalye. Mientras tanto, dobang kita sa kinamumugtakan ni Ange Galero, mga tugang educational assistance kan gobyerno probinsyal ni Albay, nagpapadagos na
Report kay Ange Galero. Matapos na mangyari ang eleksyon 2022 sa probinsya kan Albay, padiit-diit nang naibabalik ko niyan ang sintigaayos kan Provincial Education Department sa probinsya ang Mindanin Educational Assistance sa mga piling TOs na estudyante. Iniana na pag-araman kan DCGP News gikan sa opisina ni PedHead Cham Zuniga kung saan ang saro sa mga tinawan nindanin prioridad iyon mga estudyante sa mga isla kan Rapu-Rapu, Cagraray, asin San Miguel sa syudad din Tabaco. Matapos nga na ang pagkapensente kan pagdistribo kan nasambitan ng cash assistance, partikular na kan bulan in Abril asin Marso, maugmangon niyan sinda na ang opisina nila paniit-tiit na kiraray na ipapadagos ang sharing na bagay. Ang programang iyon is inisyatibo asin parte kan mga plano ni Gobernador Alfranz Bichara na makatabang sa sektor ng edukasyon alagad nagtaonin asigurasyon na pamayo ka na departamento na ipapadagos man giraray ninda ini sa mga maabot pang panahon. Dagdag na pareta, Ange Galero, DCGP. Dibang kita mga tugang sa Primer Distrito Canalbay, Tabaco PNP preparado na magtaon ng asistensya sa APEC in kaso magkaigugirarin operasyon kontra sa illegal na koneksyon sa Barangay Bacolod, Tabaco City. Report kay Jomar Bien. Pirming preparado ang Tabaco Police na magtaon ng asistensya sa APEC in kaso sinda maglansar giraray nin operasyon kontra sa illegal na koneksyon sa Barangay Bacolod kan syudad kan Tabaco. Ini ang pigtawanin doon ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, Chief of Police kan Tabaco, matapos ang matrayumpo na operasyon kan APEC kasabay ang Tabaco Police asin iba pang miyembro kan Philippine National Police na mahali ang illegal na transformer na ikinabit kan ibang mga residentes kan Bacolod. Kaso Odma, sinabi ni Azotea na in kaso madiskubre giraray kan APEC na iguana naman na illegal connection sa Barangay Bacolod, asin mag-request ni asistensya sa police, preparado ang Tabaco PNP na magtaon ni asistensya. Magigirumdoman na kaso Odmang hapon abot sa sanggatos na pulis ang kairiba kan mga operatiba man kan APEC ang 70 sa mga pulis na inihali pa dyan sa campus Simeonola, 30 ang hali sa syudad kan Tabaco para maglansar nin operasyon na halion ang illegal na transformer na ibinukta kan ibang mga residentes para makalibre sinda sa kuryente o babayadan kang kuryente. Sa ginibong operasyon nagkaigwaning komosyon, nagkaigwaning karapuan kung saan dakol na mga pulis ang tinarmaning gapo, napasa pa ang windshield kan boom truck kang APEC alagad matrayumpo na disconnectar ninda ang transformer na ibinukta ka ng kapi ng mga residentes para sinda makalibre sa kuryente. Dasangon niyan na dainan in illegal connection sa Barangay Bacolod. Alagad sinabi ni Azotea na in kaso iguang madiscover giraray ang APEC kasin magagadin asistensya sa sainda, sinda preparado man na magtao ni asistensya. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Balikan tang report ni Alar Mario may kinaraman sa padagos na paghanda kan mga kaparian sa sendang paglipat sa bagong assignment sa maabot na bulan ni Hulyo. Alar Mario sa report. Nasa pagprepara naman ngunyan ang mga kapadian sa ibang parokya bago bayaan ang sendang assignment sa Hulyo 1. Ini dahil kan balasa na pigigibo man kan Diocese of Legazpi kada 5 taon. Iba-iba ang assignment kan mga kapadian sa iba-iba man na mga parokya digdi sa Albay. Kan may naging Huwebes Santo, inanunsyar na ni Bishop Joel Bong Bailon ang mga bagong assignment ninda. Kaya ngunyan ang mga kapadian may sobra sarong bulan na sana para magpreparar bago bayanan sa inda mga parokya. Pilingo ang magkatanapos sa inda mga gustong matapos para reglado ang gabos. Alar Mario, DCGB. GB News Express. GB News Express. Alas 6:29 oras mga tugang sa Pilipinas. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day.
Help jumpstart your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Helps you jumpstart your day. Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Pagkatapos sa duty, after all days office, Sulitin ang araw with Beer na Beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022. Per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Aaray pero di bibigay. Hardilyn Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawara ang init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pag-aasikaso ni Niba, dai paglingawan ang sadiri. Para sure, mag Wilkins Pure. Quality water with global standards because you're always worth a Wilkins. Processed following the Coca-Cola Company global standards. Basi sa maghapon, alagaan ang sarili with Wilkins Pure. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nestle All-Purpose Cream, now in budget pack. 35 pesos SRP only. Now it's so easy to create mango ref cake. Wow, wow, weekend every weekend. Basta may Nestle All-Purpose Cream. Try it now with Nestle All-Purpose Cream Budget Pack. 35 pesos SRP only. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Nestle All-Purpose Cream, now in budget pack. 35 pesos SRP only. Now it's so easy to create mango ref cake. Wow, wow, weekend every weekend. Basta may Nestle All-Purpose Cream. Try it now with Nestle All-Purpose Cream Budget Pack. 35 pesos SRP only. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor.